La mmi la yelli, la ḥedd zdat-i, ɛaceɣ am igider. La mmi la yelli, la ḥedd zdat-i, ɛaceɣ am igider. Annaɣ a Rebbi, nerwa lemḥani, ur nemmut ur nedder. La dar la dewwar, taguni di la gare. La dar la dewwar, di Paris sans domicile. La dar la dewwar, taguni di la gare. La dar la dewwar, ɛaceɣ d aklucar. Bɛaḍ yefka-yas lmal, yeggan bla axemmem. Nekk d zzher nettazzal, yesserwa-yi siwa lhemm. Akken i tt-bniɣ tmal, taɛwej teggumma ad tṣeggem. Akken i tt-bniɣ tmal, taɛwej teggumma ad tṣeggem. La dar la dewwar, taguni di la gare. La dar la dewwar, di Paris sans domicile. La dar la dewwar, taguni di la gare. La dar la dewwar, ɛaceɣ d aklucar. Sliɣ s yemma temmut, d medden i d-yennan. Sliɣ s yemma temmut, d medden i d-yennan. Ruḥen yakk warrac n tmurt, d nekk i ixuṣṣen. Lekwaɣeḍ ɣelqen-iyi tawwurt, lɣerba tgezm-iyi afriwen. Lekwaɣeḍ ɣelqen-iyi tawwurt, lɣerba tgezm-iyi afriwen. La dar la dewwar, taguni di la gare. La dar la dewwar, di Paris sans domicile. La dar la dewwar, taguni di la gare. La dar la dewwar, ɛaceɣ d aklucar. La dar la dewwar, taguni-inu di la gare, la dar la dewwar, di Paris sans domicile. Tagi d yiwet n tezlit i yecna Uwḥid Yusef ɣef lɣerba, ɣef iɣeblan i ttidiren iɣriben-nneɣ, anda ma bɣun llan, nessawaḍ-asen sslam meqqren, tameddit n wass-agi, ad sen-iṣeḥḥa Remḍan-nsen, ncallah yal aseggas ad ten-id-ittaf bxir. A Dda Yusef, atan dagi di tezlit-agi teḥkiḍ-d amek yettili weɣrib di tmurt n lɣerba, mačči kan di Fransa neɣ di Kanada neɣ d, yeɛni, tallit n zik, yeɛni, même tura, yeɛni, lɛebd ur nesɛi ara les moyens, toujours atan yettɛici yir taswiɛt, yir tagnit. Keččini, amek i d-tɛaceḍ ussan-nni? Yeṣɛeb lḥal akk fell-ak, amek, yella wi d-tmugreḍ akka, yeldi-yak tiwwura neɣ ulac? Lɣerba n zik akked lɣerba n tura. Lɣerba n tura, nnefs deg-sen les sans-papiers. Ur sɛan ara lekwaɣeḍ, alors tagi xedmeɣ-tt-id ɣef les sans-papiers-agi-ni, tfehmeḍ? Meskin ad iruḥ syagi-ni, ad izger lebḥer, ad irwel, d acu i s-yewwin d lḥif, et cetera. Mi ara yaweḍ ar dinna, lxedma ad as-teṣɛeb, ad yettnadi, alors ad isel s yemma-s temmut, am akka tura, Aṭas, aṭas, aṭas. Ma zemreɣ ad d-iniɣ akka yiwet am nekkini, yemmut baba, ad fell-as yeɛfu yerḥem, gma di lɣerba, u iwala-t-id kan s la cam, s ttawil-agi n Messenger. Ad d-iniɣ diɣen asiweḍ ṛṛeḥma i baba-s n Nadir Laycur, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d aɣ-yeǧǧan baba-s, yeǧǧa-yaɣ ussan-agi iɛeddan. Nadir diɣen atan di lɣerba, nettsellim fell-as, s-nini ṣaḥa Remḍan-ik. Uma d netta daɣenni, atan tettwajreḥ tasa-s, imi iwala-t-id kan s ttawil-agi daɣenni n Messenger, wamag zik ulac ayagi-ni. Donc yettwaqraḥ mliḥ wanect-agi-ni, d ṣṣeḥ, ayen akka tecniḍ akkagi-ni. Tenniḍ belli les sans-papiers, ma ruḥen sagi ama d ḥerraga, neɣ ruḥen zeɛma am akken ad xedmen, après ttafen-d iman-nsen. Mačči d targit-nni yurgan akken i yeffɣen. Mais bɣiɣ kan ad yi-d-tiniḍ a Dda Yusef, yeɛni lmeḥna-nni n zik, n lɣerba n zik, ya hal tara, ma d tin i iṣeɛben neɣ d tagi n tura? D tagi n tura. Zik-nni, arrac n tmurt, ad k-walin ad d-azzlen ɣur-k, ad k-refden, ad k-d-nadin lxedma akka. Tura ad k-walin ad rewlen. Alors, parce que ayɣer akka, d acu i ixedmen akka, d l'euro-yagi-ni. Tfehmeḍ, l'euro, alors twalaḍ. Ttagaden la responsabilité daɣen, am akken ad t-yawi, ad yeqqim ɣur-s ssmana, 15 n yum, ad yeqqim, netta ad yeqqim din akk, netta xaṭi, ladɣa ma tḥemmleḍ yiwen, ma tḥemmleḍ gma-k, ma tḥemmleḍ, mel-as iberdan. Qqaren-ak awal i t-iferrun d awal, neɣ ala? Ajeǧǧiga, mačči akken yesmeḥ. Anɛam. Parce que l'euro-yagi-ni, rran-as azal aṭas. As-ini as-fkeɣ 1 euro dihin si 20 000 n dihin. Ala xaṭer, tura, wala, amek tekfa tegmat di tegmat. Ad ɣ-d-yehdu Rebbi kan lxir. Donc, wwḍeɣ alammi xemmemeɣ, wali mliḥ, yeɛni ad yili yiwen dihin, ad isellem yemma-s. Akken s-nniɣ tura, alors, sliɣ s yemma temmut. D medden i tt-imeḍlen. Ruḥen yakk warrac n tmurt, siwa nekk i yeqqimen. Lekwaɣeḍ ɣelqen-as tawwurt, lɣerba di tmafriwen. Yezmir ara d-yekcem ar tmurt, axaṭer ulac ttawil, ulac, Anɛam, ulac ttawil akka. Akka, ncallah ad d-kecmen yeɣriben ɣer tmurt, ad d-uɣalen, ncallah. Awer d aɣ-tejreḥ tasa, ncallah, win, kra n win mu iɣab win ɛzizen fell-as, tḥewṣ-it lmut gar-aneɣ, meɛna deg wulawen-nneɣ mazal ad yidir i lebda. A Dda Yusef, ad nuɣal daymen ar ixeddim i txeddmeḍ akk, Dda Yusef, acḥal ayagi tura n lfen? 55 sna n lfen, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka? Akka, ih. Allah ibarek, d amecwar meqqren. Acḥal iḍebsiyen i yesɛa Dda Yusef ass-agi? Acḥal n CD i yesɛa akka, ama d widak yeffɣen, ama d widak yettwaskelsen neɣ ttwaseǧlen, u llan akka ɣur-k ur d-ffiɣen ara? Ih, xedmeɣ aṭas les éditions ar wuɣur, yeɛni, xedmeɣ. Akka, ça veut dire, ten-id-neḥseb irkelli yakk, akka, tma ayen i teḥsiḍ, 10, 15, bac ad ḥṣun imsefliden, wid i k-id-yettwalin. Tma argaz-agi ixedmen akka 55 sna n lfen, yexdem aṭas, axaṭer ad uɣalen ad nadin ɣef tezlatin-ik, ad uɣalen ad k-ssutren ama d la radio, ad uɣalen ad k-ssutren ama anda nniḍen, ilaq ad nadin, axaṭer argaz-agi-ni mačči d yiwen kan akka i d-yekkren kan akka-gini, yufa-d iman-is d afennan, uma d netta yeɛteb i tezlit n teqbaylit. Tagi d aneggaru, d aneggaru, xedmeɣ waqila mu yeǧǧa Rebbi ad skiddbeɣ nekk akked Buzid waqila 10. Donc, kečč asmi d-tuɣaleḍ ar unnar n ccna, aniwa aseggas akka-gini i d-tuɣaleḍ akka, yeɛni ur teḥbiseḍ ara, tsemma, aniwa aseggas? Non, ḥebseɣ waḥed 12 n sna. Parce que ur ɛliɣ wigad di isellen. Ncallah ad xas-nini. Alors, j'ai un accident akkenni, opéran-iyi, et cetera, akka. Alors, nnan-iyi-d ilaq ad tḥebseḍ, ur tcennuḍ ara waḥed 10 snin. Donc, ḥebseɣ, alors, d winna i yi-sḥebsen. I k-yerran ur tkemmleḍ ara amecwar-ik n lfen. Asmi d-tuɣaleḍ, tuɣaleḍ-d après s iḍebsiyen, 2004, ma zemreɣ ad d-iniɣ, neɣ uqbel yakan, xaṭer telliḍ txedmeḍ akked Ǧamal Taǧer, akked widak nniḍen. Donc, ad nuɣal arma d ɣur-sen. Donc, ad ɣ-d-temmeslayeḍ akk f annect-agi, a Dda Yusef. Nekkini ur bɣiɣ ara nekk ad k-id-isteqsayen, xaṭer ẓriɣ teččureḍ mliḥ d ccfawat. Tebɣiḍ aṭas ad d-temmeslayeḍ. Bɣiɣ ad iyi-d-teḥkuḍ ɣef tallit-nni mi d-tuɣaleḍ deg Fransa, imi i d-décidiḍ ad d-tuɣaleḍ ɣer tmurt. Sinna, Dda Yusef, txedmeḍ timeɣriwin, lewqat-nni n 60, 70, lewqat-nni akkit? Xedmeɣ, xedmeɣ lweqt-nni aṭas, aṭas n tmeɣriwin. Lweqt-nni ssufɣen-d yiwen lweqt, ssufɣen-d yiwen lkettan, Semman-as Lkettan n Wḥid Yusef. Ketben fell-as Awḥid Yusef, ketben. Allah ibarek. Netta d lwerd i yellan akkenni, lkettan-nni, les années-nni n 68, 69, irkelli, tfehmeḍ akka? Dagi neɣ di Fransa? Dagi, dagi. Dagi. Dagi-nni.